Right? See, in question number 5, 1, 5, 9, 13, right? This is the pattern. 1 is first term, 5 is second term, 9 is third term, 13 is fourth term, like that, right? So now we are going to take the nth term. Nth term, that means general term, right? මේ pattern එක මෙහෙම ලියාගෙන ගියාම n වෙනියට ලියන එක්කෙනාව තමයි ලබා ගන්න යන්නේ. nth term. Okay? Now in this table they say terms, first term, second term, third term, 10th term, nth term. Then value of the term, right? This is the value of the term. First term 1, second term 5, ne? Like that. ඊට පස්සේ තියෙනවා how the value of the term is obtained. How this value obtained. දැන් බලන්න මම කිව්වේ ඕක මොකකින් හදනවා කියලාද? This difference. What is the difference? What is the difference? 4. 4 is the difference. 4 is the difference. Difference between 5 and 9, that is also 4. Right? එතකොට අපි pattern එක හදන්න බලන්නේ කාගෙන්ද? මෙන්න මේ difference එකේ. 4. Right? 4 කියන එක්කෙනාගෙන් තමයි pattern එක හදන්නේ. දැන් බලන්න table එකේ දීලා තියෙන උදව්වක්, right? First term, value of the term, how the value of the term is obtained. මම දැන් අන්නේ column එක ගැනයි ලියන්න යන්නේ. මොකද්ද? How the value of the term obtained. Right? So my term, right? Terms, first term. Okay? First term. First term is 1. That is the value of the term. Then another term, first term, second term, third term, like that. Make it in a value of the term. First term is 1. දැන් මම මෙතන ලියන්න යන්නේ මේ 1 කියන එක්කෙනාව කොහොමද හදාගන්නේ? Right? How value of the term is obtained. Right? So I use this difference. Difference is 4. Okay? 1 හදන්න යන්නේ. Difference is 4. Right? ලියන්නේ කොහොමද? First term. First term means 4 into 1. Difference 4. First term 4 into 1. Making හම්බෙන්නේ 4 into 1 4. But I want 1. මට ඕන 1. 1 ගන්න නම් මොකද කරන්න ඕන? What to do? Subtract 3. Subtract 3. Subtract 3. Right, good. Subtract 3. 3. Then, alright. 4 into 1, 4. Subtract 3. Then you get 1. Right. Then, ඔය වගේම second term එක හැදුණු විදිහත් ලියනවා. කොහමද? Second term. My second term value is 5. ලියන්නේ කාගෙන්ද? Difference එකෙන්. 4. 4 into second term. Second term is 2. 4 into 2, 8. I want 5. That means subtract 3. 3. Subtract 3. Right. Now you can see here pattern. Then පේනවාද මෙතන pattern එකක් තියෙනවා. Right? මොකද්ද pattern එක? First term 4 into 1 minus 3. Second term 4 into 2 minus 3. මේ 4 කියන එක කෙනා දිගටම යනවා. 3 කියන එක කෙනාත් එහෙමම යනවා. First term වුණාම 1, second term වුණාම 2, right? So like that. So you can write third term, 10th term, any term, right? See, third term, how to write the third term? Third term value is 9, right? Now, how the pattern obtained? Difference is 4, third term is 3, subtract 3. 4 into 3, 12, subtract 3 is 9. Then
you can write the 10th term, right? 10th term. So we don't know value. Pattern again බලනවා. කොහොමද pattern එකෙන් බලන්නේ? 10th term means 4 into 10, right? Subtract 3. මේ pattern එකේ subtract වෙනවා 3. That means 4 into 10, 40. 40 minus 3, 37, right? Now you can tell the nth term. How nth term? How nth term? 4 into n minus 3, right? This is the pattern. First term multiply 1, second term multiply 2, third term multiply by 3, like that. Nth term multiply by. Now you can tell the, right? Now you can tell the value of the term. What is the nth term? 4 Sir. minus 3. 4n minus 3. Understood? Right? Sir. Tell me. 7, 9, 11, 13. What is the difference? 2. 2. Difference is 2. Right? Now I can tell how pattern is obtained by using this 2. Right? I'm going to write the first term. My first term එක ලියනවා. කොහමද? Value of the term 7. Right? First term is 7. දැන් මම pattern එක ලියන්නේ මෙන්න මේ 2 වලින්. Right? 2 into 1. 1 means first term. Right? 2 into 1 is 2. But I want 7. I should add or subtract number. Add or subtract? Add. Add. How many? How many? 5. 5. 5. Why? 2 into 1, 2. 2 gets 7. You should add 5. Understood? Add 5. Right? Then I can write the second term. Second term. That is 9. Right? How? Difference is 2. 2 into second term is 2. Right? 2 into 2, 4. 2 get 9. Same thing added 5. Okay? Then I can write the third term. Right? Third term. Third term is 11. Here. How? Difference is 2 into third term is 3. 2 into 3 is 6. 2 get 11 and 5. Right? Now you can understand the pattern. Right? Then pattern එක තේරෙනවා. දැන් ඕනනම් ඈතට ගිහිල්ලා 10th term එක ලියුවේ. ඒකේ තාන්නේ right 10th term. Right? So we don't know the value. Pattern එකෙන් තමයි ගන්නෙ. කොහමද? Difference is 2. 10th term means into 10. Right? Add 5. So what is the 10th term? 25. 25. Eh? 2 into 10, 20 plus 5, 25. So you can tell any term. Right? Now, nth term. How to take the nth term? 2 into n plus 5. 5. Right? Now you can write the value. Value of the nth term. Nth term එකේ value එක ලියුවේ හැකි. කොහමද? 2n. 2n without multiplication plus 5. Plus 5. Right? So that is the right. Now I am going to explain how to take the general term. Question number 7. Right? See, this column say first term 3, 5, 7. This is the pattern. Okay? How to, what is the first term? First term is 3. Right? Now I am going to write the general term. Nth term. Right? In many term එක ලියන්න යන්නේ.
එතකොට බලන්න කාගෙන්ද? This difference. See? 3, 5. Difference is 2. Right. එහෙනම් pattern එක හදන්න වෙන්නේ by this 2. Multiple of 2. එහෙනම් ලියනවා 2 into 1. 2 into 1. 2 into 1 is 2. First term is 3. That means I should add 1. 1. I should add 1. Add 1. දැන් මට ඕන first term එක ලියන විදිය නෙමේ general term. එහෙනම් මෙතන multiply වෙන්න ඕන කවුද? 2 into N. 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 2 into n. That means general term is 2n plus 1. 3, 5, 7 number pattern. Nth term is 2n plus 1. Got it? Understood? එක term එකක් හැදුණු විදිය හොයාගත්තා නම් general term එක ලිව්වේ. Right. Second one. 10, 20, 30. This is the pattern. This column was first term. First term is 10. Right? First term is 10. Now, to take the general term, see the pattern. Difference. 10, 20. What is the difference? 10. Difference is 10. Right? Difference is 10. Now, from the difference, 10 into 1. මම බලනවා first term එක හැදෙන විදිය. first term එක. මේ first term එක ලියන්න වෙන්නේ difference එක 10. මේ difference 10. 10 into 1. first term එක ලැබෙනවද? Got the first term or not? Got. Got. Want to add or subtract number? Add or subtract කරි කරන්න ඕනද? No. No. Now I can write the general term. How? 10 into n. 10 n. Right? බලන්නේ මේ term එක ලැබුණ නැත්තම් එක්ක add කරගන්න subtract කරගන්න. මේකේ කීයක්වත් add කරන්නවත් subtract කරන්නවත් ඕනේ නැහැ. කෙලින්ම difference එක multiply කරපුවාම general term එක ලැබුණා. Right? That means 10, 20, 30 multiple of 10 general term is 10n. Right? Next one. 5, 10, 15. First term is 5. Then general term. To get the general term, take the difference. 5, 10. Difference is 5. Now, 5. from 5. දැන් මම බලනවා first term එක හැදෙන විදිය. first term එක ලියනවා නම් කොහමද? 5 into 1. ඒකෙන් මට first term එක ලැබුණේ නැත්තම් එතකොට තමයි add කරන්න හිතන්නේ. 5 into 1 5. 5. I got the first term. No number is added or subtracted. So I can write the general term. What is the general term? 5 N. n. 5n. 5n is the general term. Right? Then go to this one. 8, 16, 24. This pattern. So first term is 8. That's okay. General term. Take the difference. 16 minus 8 is 8. Our difference is 8. Now write the form the difference. 8 into first term 1. 8. That means you can write the general term. What is the general term? 8. 8 N. 8n. 8n. Right? 8n is the general term. Right.
Last pattern. Last pattern. Right? Easy pattern. 1, 2, 3. Right? Like that. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Right? First term is 1. General term. Difference. What is the difference? 1, 2. What is the difference? 1. Difference is 1. Difference is 1. Now 1 into first term. 1. 1 into 1. You get 1. Right. Then what is the general term? General term. 1n. 1n. Right? So 1n on. 1n on. නේ මෙතන 1 ලිව්වා කියලා තේරුමක් නෑ නේද? right 1 ලිව්වා කියලා වැරද්දක් නෑ. right that is the general term. Sir, ඔව් දැන් ආයි කටුනම ආයි ඒ link එකම join වෙන්න. ඔව් ඒක තමයි වෙනස් වෙන්නේ. ආයි කට්ටුනොත් join වෙන්න ඒ link එකෙමයි. right right any question කාට හරි ගැටලුවක් තියෙනවද තේරුම් නැති එකක් කියන්න. now see question number 8. right just want to write the number pattern. See write the number pattern of the multiples of 4. You know multiples of 4. right 4 times between 4 and 20. So between 4 and 20 means you can't take 4, you can't take 20. Both can't take. You have to write the between numbers. Okay? In ascending order. Ascending order means small one to big one. So what is first multiple? 4 into 1. 4 into 1. But 4 you can't take. Then second multiple 4 into 2, 8. Right? Third 4 into 3, 12. 4 into 2, 8. 12. 4 into 3, 12. Third, fourth multiple 4 into 4, 16. 16. Fifth, 4 into 5, 20. But between means you can't take the 15. Right? 8, 12, 16. These are the number pattern of multiple of 4 between 4 and 20. Right? Only 3 terms. Right? මේකට ආයි ඩොට් දාලා මුකුත් කරන්න බෑ නේ. ඒගොල්ලෝ නම්බර් පැටර්න් එක නවත්තලා තියෙන්නේ. නේ මේ දෙන්න අතර විතරයි. හරි. Question number 9. Write the number pattern of the triangular numbers. Remember we did triangular numbers between 1 and 15. See between 1 and 15. Okay, sir. Between 1 and 15 means 1 also can't take, 15 can't take. Right? You can write the Sir, yes. Yes. Answer again then. මේ අටවෙනි ascending Ascending කියන්නේ answer small one to big one. පොඩි එකේ ඉඳලා ලොකු එකට. order. මොකද ගැටලුව? answer මොකද ගැටලුව? ascending order එක sir. ඔව්. ascending order කියන්නේ small one to big one. මේ 8 okay sir. 12 16. දැන් මොකුත් මතක නැහැ වගේ.
Number 9. Write the number pattern of the triangular numbers. Right? Triangular numbers. Remember? Between 1 and 15. So 1 and 15 can't take. First triangular number is, see the dot pattern? 1. But 1 you can't take. Second triangular number? Second triangular number? 3. Right? Third triangular number. See? Here 1, 2, 3. 6. 6. 6. Fourth triangular number? 1, 2, 3, 4. Then 10. 9. 10. 10. No, 9. 10. Right? Make 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay? Then fifth triangular number, here 1, here 1, here 1, 1. 15. But 15 between mean 15 you can't take. Right? Right. First term. First term. 3. First term is 3. Right? What is the second term? 6. 6. Third term? 9. 9. I like that. That is the pattern. Right. Now I am going to take the general term. Right. My first question is, I want to take the general term. General term. How to take the general term? See the difference. Right? Difference. What is the difference? 3. 3. 3. Difference is 3. Right. Now, from the difference, I am going to write the first term. May difference again. First term make a ලියනවා. එතකොට first term නම් එන්න ඕන 3 into 1. First term එකත් 3. Value of the first term 3. එතකොට difference එක 3. 3 into 1 කියන්නේ first term. ඒකෙන් මට first term එක ලැබෙනවා. එහෙනම් මට මුකුත් කරන්න දෙයක් නැහැ. මට ඔයගේ general term එක, what is general term? 3n. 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 3n is the general term. Right. Now second question is, right, my second question, I want to find the 15th term. Okay. In this 3, 6, 9, 12 pattern, I want to take the 15th term. Right? 15th term එක ඕන. දැන් මම මේ general term එක උදව් කරගෙන තමයි ඕක ලියන්න යන්නේ. මේ බලන්න. 15th term. Right? Sir. How to write? Sir. Yes, can answer. 3. Right, Mevan. 3, 6, 9, 12. General term is 3n. Right? Now I want to find the 15th term or 16th term or any term. Right? So 3, 6, 9. General term 3n. Then mama 15th term එක ලියන්නේ මෙන්න මේ general term එකෙන්. එතකොට general term එකේ තියෙන්නේ 3n. එහෙනම් 15th term එක ලියන්න වෙන්නේ කොහමද? 3 into 15. 15. 3 into 15. 45. එතකොට 3, 6, 9, 12 කියලා ලියන pattern එකේ 15th term 15 වෙනියට ලියන්නේ කවුද? 45. Okay? That is the 15th term. Right. My third question is this one. See? Which term is 63? Okay? Which term is 63? So can you tell me this one? Which term is 3? Which term is 3? First term. First term. First term. Which term is 6? Second term.
Second term. Second term. Which term is 9? Third term. Third Third term. term. Which term is 12? Fourth term. Fourth term. Which term is 45? 15th term. 15th term. නේ ඒ දේ තේරෙනවා දැන්. එහෙනම් මම හොයන්න යන්නේ 63 is which term? Right? එතකොට මෙහෙමයි හොයන්නේ. දැන් ඔයාලා කියයි මේ pattern එකේ ඉඳ හරි ලේසි ඕක ඕම හදන්න ඕනේ නැහැ. ඕක නිකන් කිව්වා කියලා. හැබැයි හදන්නේ මෙහෙමයි. මේ බලන්න. right මේ බලගමු. මම අරගන්නවා 63 කියන්නේ nth term එක කියලා. right, so I'll take 63 is nth term. දැන් මම දන්නේ නැහනේ 63 කියන්නේ මොන term එකද කියලා. ඒකින්ද මම 63 කියන්නේ මෙන්න මේ nth term එක කියලා ගන්නවා. right, මේ බලන්න. so I'll take let 63 be the nth term. okay, 63 කියන්නේ nth term එක කියලා ගන්නවා. nth term එක තමයි කවුද? 3n. එහෙනම් 63 කියන්නේ nth term එක නම් මේ දෙන්න equal. okay, this is the nth term. now find the n. දැන් n හොයනවා. මේ බලන්න. this is a small equation. right, so in grade 7 we did equation n multiplied by 3. That means how to remove this n? Sorry, how to remove this 3 divide by 3. Divide by 3. Right? Then this 3 cut. N is remain. 63 divided by 3, 21. So that means 63 is which term? 21st term. 63 is 21st term. Right? This is my question. Is 55 a term of this pattern? right, ඒ කියන්නේ මොකද්ද 55 කියන එක්කෙනා මේ තියෙන 3 6 9 12 pattern එකේ term එකක්ද? is it a term? right, so you just can't tell that is not a term or that is a term. right, එතකොට 55 කියන එක්කෙනා term එකක්ද කියලා අහුවොත් ඔයාලට නිකන් කියන්න බෑ right ඕක term එකක්. right, නැත්තම් ඕක term එකක් නෙමෙයි. එහෙම නිකන් කියන්න බෑ. right, මේක හදන විදියක් තියෙනවා. තේරෙනවද කියන එක? right, එතකොට මම හදන විදිය ගැනයි කියන්න යන්නේ. right, මේ බලන්න. මෙහෙම එකක් ඇහුවොත් කරන්නේ right, so 55 is a term. අපි අරගන්නවා කොහමද 55 කියන්නේ nth term එක කියලා. general term එක. right, එහෙනම් මේව අරගන්නවා let let කියන්නේ ගන්න නේ let 55 be the nth term. right, මෙන්න මේ pattern එකේ nth term එක කියලා ගන්නවා. එහෙනම් මේ බලන්න 55 is nth term. what is nth term? 3n නේ 3 6 9 pattern nth term is 3n. එතකොට මම ගත්තා 55 කියන්නේ nth term එක කියලා. දැන් මම n හොයන්න යන්නේ. simple n. දැන් මේ දේ තේරෙනවද? simple n වලට හම්බෙන්නේ මොන වගේ number එකක්ද සාමාන්‍යයෙන්? මේ first term 3. what is n? what is n? first term එක නේද n කියන්නේ? එතකොට n කියන්නේ 1 නේද? second term එක නම් n කියන්නේ 2 නේද? third term එක නම් n කියන්නේ 3 නේද? ඒ දේ තේරෙනවද? කො
මේ කියන එක තේරෙනවද? Yes. නැද්ද? කවුරුත් මොකොත් කියන්නේ නැහනේ. තේරෙනවා. alright. එතකොට simple n වලට හම්බෙන්න ඕන 1 2 3 4 5 like that whole number. Simple n whole number 1 or 2 or 3 or 4 or 5 or 10 or 20 or 50 or whole number, right? Simple n can't be mixed number, right? Simple n වලට mixed number එකක් ලැබෙන්න බෑ, right? දැන් මම ඒ දේ තමයි use කරන්නේ. මේ බලන්න, I take 51 be the nth term. 51 nth term. Now I am going to find the simple n, right? How to find the simple n? N multiplied by 3. Same thing, divide by 3. Then this side divide by 3, right? Then 3 cut, here n remain, right? 55 divide by 3. මේ බලන්න, 55 divide by 3. 5 has 1. 3 into 1, 3. 5 minus 3 is 2. Then take the 5. 25. Right? Then 8. 3 into 8, 24. 25 minus 24, 1 remain. That means answer 18. From 3, 1 remain. Then මොකද උනේ? Simple n mixed number. ඒ කියන්නේ මේක වැරදි. වැරදි කියන්නේ මොකද්ද? Simple n කියන එක්කෙනාට මෙහෙම එකක් හම්බෙන්න බෑ. Simple n කියන එක්කෙනා කවුරු වෙන්න ඕනද? whole number එකක් වෙන්න ඕන. එහෙනම් කියනවා මෙහෙම simple n should be whole number, right? Simple n should be whole number. Simple n කියන එක්කෙනා whole number එකක් වෙන්න ඕන, right? Simple n should be whole number. එතකොට මෙතන simple n වලට අපි whole number එකක් ලැබුණේ නැහැ. ඒකින්ද කියනවා මෙන්න මේ ගත්ත දේ වැරදි. මොකද්ද වැරද්ද? 55 is not a term. Therefore 55 is not a term. 55 is question number 10. 3579. Roman number 1. Who can tell the answer? 2n plus 1. Yes, good. Roman number 1 is, what is the general term? How to find the general term? Take the difference. Difference is 2, right? Then 2 times 1. We try the first term. 2 times 1 is 2. First term is 3. That means you have to add 1. That means 2 times 1. So n term is 2 times n. 2n plus 1. That is the general term. Right. Roman number 2. What is the 12th term? Can you tell me? What is the 12th term? 24. 25. 20. 20. 5. 5. 25. Make 12th term. 2 into 12 plus 1. Right? Don't remember the added one.
2 into 12. 2 into 12, 24 plus 1, that is 25. So 12th term is 25. Right. Roman number 3. Which term is 23? Which term is 23? 11th. 11th term. 11th. Ah. Yes, yes. See, this is how to take. දැන් මම කලිනුත් කිව්වා මොකක් හරි එකක් term මොන term එකද කියලා ඇහුවොත් මොකද කරන්නේ? අපි ගන්නවා එයා කීවෙනි term එක කියලාද? nth term. මේ බලන්න 2n plus 1 තමයි general term. එහෙනම් මම ගන්නවා 23 කියන්නේ කවුරුද කියලාද? ඔන්න ඔය nth term එක කියලා. right? 3 5 7 9 කියන pattern එකේ nth term එක තමයි මේ. එහෙනම් 23 කියලා ගන්න කාවද? nth term. හොයන්නේ n. find the n. එහෙනම් ඉස්සෙල්ලාම අයින් කරන්න වෙන්නේ කාවද? first remove this added one. මෙන්න මෙයාව තමයි ඉස්සෙල්ලාම අයින් කරන්න වෙන්නේ. මතකද formula equation? එතකොට මොකද කරන්න ඕන? 2n plus 1. To remove this plus 1, subtract 1. නේ? මේ add වෙලා තියෙන 1 අයින් කරන්න නම් subtract කරන්න ඕන 1. එතකොට right side subtract 1. Same thing, subtract from both sides. Then this side positive 1, negative 1 is 0. Right? 2n remain. 2n remain. Equal 23 minus 1, 22. දැන් බලන්න equation එකේ n multiplied by 2. n multiplied by 2 means divide by 2. Divide by 2. Right? Then 2 is cut. Simple n is equal 22 divided by 2 is 11. That means 23 is which term? 11th term. Then finally you can write 23 is 11th term. 23 is 11th term. Is 81 a term of this pattern? So we should take, let 81 be the nth term. අපි ගන්නවා කවුරු කියලාද? 81 කියන්නේ nth term එක. What is nth term? 2n plus 1. That is 81. So take 81 is nth term. 81 කියන්නේ nth term එක කියලා අරගෙන මෙන්න මේ simple n හොයනවා. මේක හැදුවා වගේම. right? එහෙනම් ඉස්සෙල්ලා මොකද වෙන්න ඕන? remove this plus 1. 2n plus 1 subtract 1. Right side 81 subtract 1. Plus 1 minus 1 0. 2n remain. Equal 81 minus 1 80. 80. Right? n multiplied by 2. Divide by 2. Divide by 2. Then what happened? 2 cut. Simple n remain. 80 divided by 2. What is the answer? 80 divided by 2. 40. 40. මේ බලන්න. Simple n. Simple n. 40. 40 කියන්නේ whole number එකක්ද? Is 40 whole number? Yes. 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 40 is a whole number. 40 කියන්නේ whole number එකක් නම් 81 කියන්නේ term එකක්ද?
Yes. yes. එහෙනම් කලින් නැහැ කියපු අය වැරදි right මේ බලන්න n හම්බුනේ whole number එක ඒකින්ද කියනවා therefore right simple n is a whole number 81 is a whole number. simple n is a whole number right therefore 81 is a term okay 81 is a term right this is how to do understood Yes, sir. right Hari what is the smallest multiple of 3 larger than 100 okay what is the smallest multiple of 3 3 wala podima multiple එක right what is the smallest multiple of 3 larger than 100 right larger than 100 100ට වැඩි right 100ට වැඩි right smallest multiple of 3 හරිද 100ට වැඩි පොඩිම multiple එක multiple of 3 right how to do can you tell me the answer 102 is the smallest multiple of 3 larger than 100 හරිද 102 කියන්නේ 100ට වැඩි පොඩිම multiple එක multiple of 3 දැන් ආනවා ඒගොල්ලෝ which term is it ඒ කියන්නේ 102 is which term කීවෙනි term එකද හැබැයි මොකද pattern එක number pattern of multiple of 3 starting from 3 එතකොට මේ pattern එක හම්බෙලා තියෙන්නේ මෙයාගේ මේ multiple of 3 what are the term first term 3 6 9 ඔන්න ඔහම pattern එකේ ගිහිල්ලා මෙන්න මේ 102 ලියන්නේ කීවෙනියටද කියලා නේද දාන්නේ ඒ දේ තේරෙනවද Yes, sir. right දැන් බලන්න අපි හොයාගන්න ඕන මෙයා කීවෙනියද කියලා මම දැන් කලින් ඒවල කිව්වා මොකක් හරි ටර්ම් එකක් කීවෙනියද කියලා අහනවා නම් අපි ආව ගන්නේ n වෙනියා nth term right now we need nth term what is 369 what is the nth term general term Sir, oh 3 multiplied by 34. හරි දැන් මට මම හොයාගන්න යන්නේ එතකොට හොයාගන්න answer අරගන්නේ මෙයාව nth term එක කියලා right හැම එකේම කරන්නේ එහෙම නිකන් හිතන්න පුළුවන් right කවුද 369 pattern එකේ nth term එක general term එක 3. not 3 n 3n is the nth term 369 කියලා යන pattern එකේ nth term එක 3n නේද ඇයි මේ difference එක 3 into 1 එහෙනම් අපි ගන්නවා 102 කියන්නේ කවුරු කියලාද nth term එක කියලා නේ ඕනම term එකක් හොයන්නේ කීවෙනියද කියලා මෙයාව ගන්නවා nth term එක කියලා right now find the n 3 times n means divide by 3 okay equal 102 divide by 3 right both side divide by 3 3 cut n is equal right 102 divide by 3
How many? 34. Now we can tell 102 is 34 term. Ne? 369 කියලා ලියාගෙන ගියාම 102 ලියන්නේ කීවෙනියටද? 34th place. Right? තේරුණාද ඒක? නේ ඒක ටිකක් නම්බර් පැටර්න් වලින් ටිකක් හිතන්න ඕන එකක් නේ. දැන් මැත්ස් වල ටිකක් හිතන්න පුළුවන් වෙන්න ඕන නේ. නේ මේ වලින් ඔයාලට උගන්වන්නේ to think. Right? හිතන්න කරන්න තමයි මේ වලින් උගන්වන්නේ. Right? Right? නිකන් පාඩම් කරලා ලියන්න පුළුවන් ඒවා නෙමෙයි. Right? හරිද මේක තේරුණාද?